Breeder number 1. Breeder number 2. Breeder number 3. Borga. At saka yung aming inline inbreeding anak ng Vincent ko. Ayan, yung nanay ng Vincent kanina. Ito naman ang ipaparis natin dyan, yung Choco Brown na ito. Yan o. Ayan, lalabas na kulay niyan. Yan ang solid line. Si solid line versus solid line din. Ito, anak din yan ni solid line. Alam, bata pa eh. Yan naman ang breeder number 4. Yan, magkapares yan. Breeder number 4. Breeder number 5. Of color. Yan. Tatry natin yung kulay na yun kung pwede yan sa south. Ayan, kapares niya. Ito naman ang breeder number 6. UFC. Yan. And breeder number 7. At ito naman ang ating young bird. Yan, pang south na yan. Dadalawa pa lang po ang pang south ko. Mga kalapatid. Okay, good luck sa inyo. Kailangan lang matraining sila na maayos. Loop location. Yan po, ating loop location.